Bha iad a' dol a dhùnadh na cladaichean mun cuairt na h-eileanan, agus bha iad a' dol a stad tòrr dhen iasgach, agus bha sin a' dol a dhèanamh sgrios mòr air an àite. His livelihood was being threatened by somebody sitting in Edinburgh with a pen deciding what was going to happen to these communities. It would have been a disaster for the West Coast. It would have killed the fishing industry. An poileasaidh sin highly protected marine areas, agus leis a sin, bidh a h-uile rud aig muir dùinte gun iasgach. Às dèidh sin, bidh na sgoiltean dùinte, bidh a h-uile rud eile dùinte. Mar a bha iad a' bruidhinn air an t-àite a dhùnadh, bha iad a' dol a dhùnadh tòrr mòr dhen chladach agus air a shàilleabh sin, cha b' urrainn dhuinne cumail a' dol ag iasgach. Cha bhiodh e furasta fuireach anns an àite. I met loads of people through fishing, but the most important people I've met is Angus MacPhail and Don Francis MacNeil, because they put a stop to HPMAs. My boat's been on the Skipinnish videos, that's how I got to know Angus as well. And the new boat I've got's the Skipinnish Lass. Would have killed the whole place off. It would have been a disaster had that happened. And a lot of people depend on the fishing in the Western Isles. It's easy seen it wasn't their livelihood that they were taking away. Cha robh mòran rudan eile a bhith a' dèanamh aig an àm sin. Bha consultation a' dol, ach it was deliberately constructed to be difficult to fill in and to actually have any meaningful effect. Agus leis a sin, aon rud a bh' againn, bha ceòl agus òrain. Bha mise a' smaointinn aig an àm sin, uill, tha mise airson òran a sgrìobhadh. Mar bu mhotha an t-òran, saoilidh mise, cha robh iad, cha chreid mise gun robh iad air an fhìrinn atharrachadh mu na HPMAs idir. Bha na feadhainn ann an riaghaltas ag èisteachd. Cha robh iad ag èisteachd roimhe sin. Is mise Dòmhnall Francis MacNèill, sean-iasgach anns an Eilean am Chnàmh. Mo bheòil le clèibh mu na tràighean, gu dachaigh is teaghlach bhith slàn. Chaidh e sìos uabhasach fhèin math, an t-òran. Fhuair e tòrr publicity agus rinn sin diofar, 's e, rinn e feum mòr. The fact that DF was such a powerful example of somebody who had fished his own whole life. He was the one of a long line of generations of fishermen, his son's a fisherman. It represents his whole life, his community. Uill, 's e m' athair a-nis, 's e a sgrìobh sa Ghàidhlig e, agus bha e deagh sgrìobhadh. Bha e math sa Bheurla, ach bha e na b' fheàrr buileach, saoilidh mise, sa Ghàidhlig. Tha na faclan a rinn mo mhàthair nas cumhachdaiche ann an Gàidhlig, agus chuir e iongnadh mòr oirnn dè cho cudromach a bha an t-òran mu dheidhinn decision making air fad anns na riaghailtean. Gu h-àraid nuair a tha e a' bruidhinn mu na h-eileanan Miughalaigh 's mar sin. Tha sin gu math, 's e, tha e gu math dlùth dhomh.